mus ua luag tej neej, mus ua luag neej tag, ua luag neej tag sim neej. Peb los khwv ua tsaug. Coj mus lawm, yog kuv tub kuv kiv mas, kuv tub kuv kiv mas. Koj thaum hluas tsis hlub tsis paub thaum laus, hais tias lub neej yuav zoo li cas. Thov koj mus coj, tub mas, cia li kev dlua ntawm koj ib tug daj mas kuv tub xav xav mas. Tsis quaj, ua yawm nyob. Cov kev tso tsis xav mas. Nyob ces nyob, tsis mus twb yuav mus lawm. Kuv twb soj qhov ko, ntub txais pab thaj nyob kiag mus tom ntawd. Neb tsuas, tsis laib seb yes hov qhov cov no. Tsis laib seb yes hov. Xav xav mas, yog kuv no me nyuam. Kuv no peb no li los cov thaum los los saib, peb tus kuv no. Es li ncu thaum yog mas nau cuag deb tag, thaum ib leeg muab ib qho. Tseem heev tshaj. Muab ntim rau daim choj, cov ntim mos mas muab rau kem daim choj. Xav xav qhov twg los? Mej thawj tus no, tus no nplam, tus no lub kub tus. Tsis tau yuav li ces yuav los tau koj lawm. Ntuj, ntuj ntuj.